Pathian ṭongkam kan siar ding. Luk bung 10, Luk bung 10 cang 20nak. Luk bung 10 cang 20nak. Sikhalsehla thlarau ṭha lo in nan thu an ngai ruangah nan lung awi hlah uh. Nan hmin vancung ih ngan cia a si ruangah nan lung awi sawn uh, tiah a ti. Ka hmuh sal ding. Sikhalsehla thlarau ṭha lo in nan thu an ngai ruangah nan lung awi hlah uh. Nan hmin vancung ih ngan cia a si ruangah nan lung awi sawn uh. Hmun dang ka siar beh sal ding. Thupuan, Thupuan bung 20 cang 15nak. Thupuan bung 20 cang 15nak. Zokhal nunnak cabu sungih hmin ngan lomi cu meilipi sungah hlon an si. Zokhal nunnak cabu sungih hmin ngan lomi cu meilipi sungah hlon an si. Thupuan bung 21 cang 27nak. Sikhalsehla cuih khuapi sungah a thiang lomi zianghman a lut lo ding. Ningsinza thil a tuahtu le thuphan pertu khal an lut lo ding. Tuufa nunnak cabu sungih hmin nganmi lawng an lut ding. Tuufa nunnak cabu sungih hmin nganmi lawng an lut ding. Cathianghlim kan siarmi, Pathian in a thluasuah ciami, a thar in kan zate nunnak hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Kan Baibal sungah hin Pathian ih cabu phun li kan hmu ih, cuih phun li pawl kha a dangdang an si thluh ih, cumi lakah tuizan ah phun khat kan zoh ding. Ih cipciar in a dang cu ka rel lo ding ih, tuizan ih kan ṭhumawknak nunnak cabu a si lo len, Tuufano nunnak cabu khami kha cipciar in tuizan kan zoh ding ih, caan ṭha dang kan nei si len, cabu dang pawl kha cipciar in kan zoh ding. A pakhatnak ah Pathian cabu Baibal sung kan hmuh theimi cu Israel miphun pawl min ngan khumnak cabu a si. A pahnihnak ah kan hmuh leh salmi cu zumlotu pawl ih nundan le thilti tuahṭuannak hmuahhmuah hminsinnak cabu a si. A pathumnak ah kan hmuhmi cu zumtu pawl ih hnaṭuan, cangvaihnak, rawngbawlnak hminsinnak cabu a si. Khai pathum kha tuizan kan zoh man lo ding. Caan ṭha kan nei si len caan dangah, caan dangah kan zoh ding ih, tuizan ahcun a palinak Tuufano nunnak cabu hla ah kan sak ih, Tuufano nunnak cabu sungih ka hmin a ngan hnu, amai nun ṭawmpi in van khuami kan si. Thusuhnak um theimi cu, cuih Tuufano nunnak cabu, lo le nunnak cabu kan ti cu ziang vek kha a si? Tuizan ah kan theih feng ding a thupi zet. Mi pakhat in Tuufano nunnak cabu hla ah kan sak ṭheu ih, mi an rel khal ka thei ṭheu ih, ziang so a sullam tiin lo sut sehla an sim fiang thei keu. Curuangah tuizan ah a thupi tuk in ka ruat. Tuufano nunnak cabu tiah kan Baibal in in simmi cu Thupuan bung 20 cang 15nak, zokhal nunnak cabu sungih hmin ngan lomi cu meilipi sungah hlon an si. Ruangah Baibal in nunnak cabu a ti le Tuufano nunnak cabu a timi cu Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu a si ti a zumtu hmuahhmuah kan hmin ngan khumnak cabu a si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah Pathian ih neihsun Fapa kan Bawipa Jesuh Khrih hi lei ah rong tak a tin. Kan hrang ih rundamnak in tuahsakmi rundamnak thuthang ṭha kan ngaithlak hi, mi hrang lawngah a si ual lo. Keimah hrang rori khalah a si, Bawipa, ka lung a awi ti. Pathian ih laksawng sunglawi bik Fapa Jesuh Khrih kha keimah i rundamtu le ka Bawipa ti kan zum kan cohlan le ve tein kanmah ih sunglam ih a ummi le vanlam ah thil ummi a um ih, vanlam ih thil ummi cu ziang ha ti si len, Pathian ih rak theih dah lomi pa nu le Pathian ih ral a rak simi kha Pathian sungtel, Pathian ta, Pathian sungkua lak ih tel ve, vancung member, vanmi ih ta lo le Pathian ih ta nunnak cabu ah kan hmin ngan a si. Kan Pathian sunglawi seh. Ruangah nunnak cabu lo le tuufanau nunnak cabu timi cu mi piangthar lo thawn a pehpar lo ih, Israel mi thawn khal a pehpar lo ih, mi piangthar hmuahhmuah Laimi, Malay mi, Indonesia mi, Asian mi, Europe mi, American kan zate in ziang tluk ih misual mi ṭha lo khal, minung dan ih mi ziang ih siar lo mi khal, rundamnak thuthang ṭha a zum ih a cohlangtu cu kan sual kan palh mawhnak lam zoh nawn loin thiamcotertu Jesuh Khrih kan zumnak ih ruangah Pathian in kan zate in Jesuh Khrih ah mitling ah in ruat thluh ih kan hmin kha nunnak cabu ah in ngan khumsak a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah nunnak cabu, tuufanau nunnak cabu ti Bible in simmi cu mi piangthar pawl, Pathian a theitu, Pathian a zumtu, a hmin ih Khristian men si lo, Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu rori a si ti ih a zumtu pawl hmin ngan khumnak cabu a si. Johan kuat khatnak bung 5 cang 10 ah Pathian Fapa a neitu cun amah ih thinlung sungah thei awknak a nei a si a ti. Ruangah Pathian fa ka si, ka thih khalle Pathian hnenah ka feh ding ti Jesuh Khrih zumnak ruangih kan theih fengmi Pathian fa kan sinak a theifiangtu pawl kha cuih nunnak cabu sungah cun kan min ngan khum lo. Pathian thu hi thlarau lam thu a si. Zumnak ih kan comi le zumnak ih kan hmuhmi a si. Hiti ruah rero ah hin cun khawvel mi pawl le Pathian nung thei lotu pawl in atu na nung keukeu rori ziangtin so na thih tikah van na kai ding le ding lo cu na theih thei ding a cang thei lo an timi khi khawvel mi pawl ih ruah dan cun a awm ngai ho kho. Ziang ruangah tile Pathian thu cu thlarau lam thu a si ruangah. Asinain mak em em mi cu tuizan ah a ṭuh si loin a sit Pathian fa a si ngaingaitu cun mipa kan si fiang takin mipa hmuahhmuah in kan theih le nunau kan si fiang takin nunau hmuahhmuah in kan theih vek hin kan nunnak a cem in accident in maw, meithal kah in maw, inn par ihsi tlak in maw, pakhat khat ruah kan nunnak a cem a si khal len kan thih le ve tein Pai hnenah kan feh ding ti hi fiang kelkel rori theunak kan sungah um a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi cu zo in ha in theihter ti le Thlarau Thianghlim kan sung ummi cun in theihter a si. Ruangah hitin ka rel duh, nunnak cabu ah zo pawl an hmin ngan khum in a um ti si len mi piangthar hmuahhmuah, Jesuh Khrih a zumtu hmuahhmuah kan hmin ngan khum in a um. Thusuhnak ummi cu cuih nunnak cabu ah cun na hmin ngan khum in a um zo maw? Khristian kan sinak menmen ruangah kan hmin ngan khum in um hlah maw? Nu le pa ihsin, ka nu le pa cu kawhhran hruaitu an si, pastor an si, Pathian an duh tuk kan tinak men ruangah van ah kan hmin ngan khum in a um lo. Van ih hmin ngan khum ih a ummi pawl cu Jesuh Khrih a zum ih a cohlangtu an si. Tuizan ah kan solo saktu khan Khrih sungah kan kim maw ti a ron sak ih ka thinlung ah ai, ziangtin so kan sermon ding thei aw bang ka ti. Hla bangin in ron sawm ih kan ruah dingmi cu kan sung kan kim maw ti a si ringring. Kan Bawipa Jesuh Khrih an khenbeh zik ih Jerusalem nu pawl in an rak ṭah rero lai kan Bawipa na timi kha keimah hrangah ṭap hlah uh ti. Ziangahtile anih cun a tuar dingmi le a umdan ding a thei cia. Nanmah le nan innsungsang hrangah mitthli tla in ṭap sawn a ti. Nunnak cabu ah tuizan ah na um a si men thei, ka um a si men thei. Kan sung kan kim maw ti hi kan zoh ding. Asile tuizan ah kannih innsungsang cu kan kim kan ti asile kan home cell teh kan kim maw? Lokzu home cell lam teh nunnak cabu ah kan hmin a kim kem? Emmanuel home cell lam teh Nunnak cabu ah kan hmin a kim kem? Sungkai ka si te. Cu vekin hawmseng dangdang te, kanmah innsungsang cu kan kim e, kan nuam e, kan ti si khal le, kan keh le vor i kan zumtupi, kan hawmseng pawl te nunnak cabu ah hmin ngan khum e um kem? Kan ṭuanvo si. Cumi cu kan pianthar le vete, Jesuh Khrih kan zum le vete, van ah cutin kan hmin ngan khum e lo ve. Cumi cu mal in a um nawn lo. Van ah na hmin Pathian a lo ngan khum i cu le a mak sal ti um nawn lo. Cabu dangdang kan sim tik le kan fiang sinsin ding. Pathian in whiteboard ah na hmin e vancung ah na lo ngan sak hi cu le fang kha. Nangmah lamah fel lonak pakhat a phiat sal lala, na fel sal lala a ngai a si lo. Jesuh Khrih rundamnak Thuthang ṭha voikhat kumkhua dai in kan hrang i a hlan awknak kha nang khal in na zum le vete kumkhua dai in amah a zumtu cu zokhal thi lo in kumkhua nunnak an nei ding a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Kumkhua nunnak a ti hnu hnu cu fel sung nunnak a si lo. Kum khat nunnak a si lo. Minung lam ṭhat sung nunnak a si lo, kumkhua nunnak san mureng, san khuk a si, cuai thei lo, cem thei lo nun a si. A va sunglawi tak em. Cumi cu Pathian in tuihsun ni ah in nunternak san khal hi. Nun a nei zotu cu cui nunnak cabu sungah hmin ngan a si hrih lomi pawl ngan an si ve dah dingah kan ṭuan ko si. Ziang ruangah ti si len, nunnak cabu sungin hmin ngan a um lomi zate cu anmah te um um in an um men ding tiah Baibal a ti lo. Baibal in ziang tin a ti, meilipi ah thlak an si ding a ti. Curuangah netabik thuṭhennak ahcun a dum cu a dum in a um ding i a var cu a var in a um ding. Pathian fa cu Pathian fa in kan um ding i Satan fa khal zum lotu zate khal rel a theih lo. Piangthar vek vek i um a theih lo. Thar lo vek vek i um a theih lo. Pathian hmaika a langfiah thluh ding i cuih tikcu caan ahcun Pathian hmai ah zokhal in an sual an phuang ding. Cui nunnak cabu sungah cun na hmin ngan a si zo maw? Na khawm rero, ka khawm rero, kan pumpe aw rero cin kan hmin ngan in a um hrih lo pang a si len. Kan nun nasa tak in kan zoh ṭul a si. Cu lo len tlang hna ṭuan ve kan si ding. Cucu vanlam Pathian in in hminsinnak record a si. Ruangah tuizan ah cucu Pathian lam i in hminsinnak record hon si aw sehla, culen thil dang hmuahhmuah hnak khal in cui van cui kan hmin ngan i um cu lungawinak, ziangtik lai caan khal kan lampi ding le kan uanpi ding le kan hnangampi ding bik si. Leilung tlun le kan sitpi le kan remcaan le thluasuah kan donmi pawl hmuahhmuah nakin cui kan tuah tel lo, kan ṭhat tel lo, zaangfahnak in rundamnak thu kan zum i kan hmin ngan khum i a um khi kan lungawinak ding bik si. Tuizan ah kei cu Pathian in thluasuah malsawm in pe lo e mei a si lo len, kan zuan lam le kan sinpi lo e mei a si lo len, kan tumtah vekin thil a tluang thei lo e mei tiin lungawinak ding san nei loin na ruat aw si men ding. Baibal cun thil dang hmuahhmuah nakin kan lungawinak ti kan ṭhumnak ding cu zaangfahnak in Pathian in rundamnak si. Cui zaangfahnak in rundamnak cu ka phu lo tiin na nunnak ah na fiang a si len, lei thluasuah malsawm hmuahhmuah an kaan ṭhu khalah hin Bawipa ah Habakuk bangtukin na lung a awi thotho ding. Luk bung 1 cang 17nak hi ka rak timtuah i ka siar i ka thinlung in ka hli rero. Cang 17nak ka run siar ding i minung 72 kan Bawipa na thlah suak, kan Bawipa Jesuh in 72 thlahmi pawl cu lungawi zetin an ra kir. Ziang thu ha na sim, Bawipa, na hmin in ramhuai pawl kan dawi tikah kan thu an ngai a si, tiah an ti. Khawsia dawi, ramhuai dawi thei. Tulai kan san ah phei hi cun hmun hrekkhat ah lar zet. Dungthluntu 72 pawl khal hi Pathian hrangah hin ti ṭha hin an hmuh ve tuk lawmmam. Ṭuan fuh hin an ti aw tuk, khuasia pawl hman kha an hong kawk, an ṭuan ngai an tlan. Asinain kan Bawipa na rak sannak hi cang 18nak ah, cutikah Jesuh in nim thakau bangin vancung ihsin Satan a tlak kha ka hmu. Anmah a sannak cu nim thakau bangin, ziang ruangah Lucifer van ihsin a tla ti kha, cumi te kha Jesuh a von hmu, a von tarlang. Cumi cu ziang ha ti si len keimah tinak kha si. Ka ruah rero mi cu Pathian hnaṭuannak ah maw thil pakhat khat kan tuahnak khalah ti fuh le ti ṭha zet kan hon thei awk ahhin cun a zate Bawipa sunlawinak von peknak in mah lam i hminṭhatnak credit von lak hi a rak tuk i dungthluntu pawl khal hin Bawipa i hmai an thil ti ṭhat a sim hi nuam an ti tuk. Bawipa na hrangah kan ṭuan ṭha pang ko lo so, khuasia pawl ah kan dawi an tlan men. Jesuh in Lucifer le thu tawi pehpar a rung rel. Hitin a ti, ngai uh, huham neihnak ka lo pe hai, rul le vannget meipir pawl parah nan feh thei ding. Nan ral neh theinak huham khal ka lo pe i zianghman in a lo tuah mawh thei lo ding. Pathian i pekmi si. Asinain hiti a ti, sikhalsehla thlarau ṭha lo in nan thu an ngai ruangah nan lungawi hlah uh. Nan hmin vancung i ngan cia a si ruangah nan lungawi sawn a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Ngaingai te ti le a si le thusuhnak dungthluntu pawl in khuasia ramhuai an dawi suak hi thil ṭha maw thil ṭha lo ha? Thil ṭha pan ti. Pathian khal in kan Bawipa Jesuh Khrih rori khal a fehnak ah khuasia luhhnawh, ramhuai a luhhnawhmi pawl, sual i a kaihmi paohpaoh a run suak hi cutin a tidam vivo, a thlah vivo. Hinah khalah hin asinain kan Bawipa na uar sawnmi cu nan lungawinak ding tak sawn cu vancung ah nan hmin ngan a si ruangah hin nan lungawi sawn ding a si, tiah a ti. Tuizan i a ra suaktu khal hi milian cazin ah a sangsang ah kan hmin a lang lo men ding. Asinain rawl le sabit tampi neitu lungawinak nak i sang sawn in petu kan Pathian si. Kan Pathian sunglawi sin seh. Billboard ti vek ah leilung tlun kan Chinmi milian khalah kan hmin number 1, 2, 3, 4, 5 a um lo men ding. A cathiam lam khalah kan hmin a lang lem lo men ding. Mi kan thei zet ding, mi in theih tla kan si lem lo men ding. Asinain lei le van a semsuah i ziang hmuahhmuah a nei a thei thluhtu Bawipa Pathian in thei men si lo, kan hmin rori in ngan khum i a member sungah kan tel khi lungawinak tla a si. Kan Pathian sunglawi seh. Sungkai Besi, Omsel i kan crusade lai ah khan nidang khan ka siar ringring mi si ko nain pakhat te ka thinlung ah, aw, Pathian kan bia i Pathian in in thei, Pathian in mi theih kan si timi hi a man a khung lo ti kha Pathian in zirh. Cucu Siamtirnak bung 1 cang 1 khi von siar uhla, a tirin Pathian in lei le van a tuah ti men a si lo. A tirin Pathian in lei le van a semsuah ti si. Mirang ah von ti ve khanglang sehla, make timi le create timi kha bang lo. Make timi cu himi tla hi cabuai pulpit hi, himi mawi tak hi thing a um ciami si, tuah sawmmi si. Cumi kha make an ti. Create timi ziang ha ti si len, a um hrih lo rori mi kha tuahsuak, duangsuak, umter tinak si. Cun kan Pathian hi ziangkim ti thei ti hin kan von ti rawk ṭheh ve. Arti ti bahat, khaw hin kan von bahat viau ko nain von ruat ve sehla, Pathian hin ziangkim hi a um lo rori a umter i a semsuah thluh i a si dan ding vek hin a tuah thluh i, cuih Pathian ropi maksak cun kanmah Amah hi thei kan zum le ve tein a cabu sungah hin fiang tak hin kan hmin khi in rak ngan khum a si. Curuangah milian bik ih fahniang kan si. Kan hmin khal hi hmin sunglawi ah a cang ih, hmin maksak ah a cang ih, Pathian ih ruangah. Cumi ih ruangah hin leilung tlunah kan duh vek hin thil a can lo hmanah Pathian fale pawl kan besiat bik, kan thih ding nazi darkar tiang khalah hin Bawipa ih mi theih kan si ruangah le vancung kan hmin ngan a si ruangah hin lungawinak ding san kan nei si. Amah lawngte cu na lungawinak kha Pathian ih a lo rundamnak le a lo zaangfahnak tlunah ṭhum loin vanṭhat maw, Calvary thil cangmi khuavel ah na ṭhum a si len na lungawinak thil tampi a lo hruksak ding. Asinain duhdawttu ih duhdawtnak parah na ṭhum a si ahcun zianghman in na lungawinak a lo hruksak thei. Vancung ah nan hmin ngan khum a um ruangah nan lung awi sawn uh, tiah a ti. Leilam khalah hin Pathian hnenah lungawinak ding san hi kan nei ka ti. Khristian kan si le Pathian neitu kan si hi kan miat tuk ka ti. Zaangfahnak tlunah zaangfahnak cotu kan si, thluasuahnak tlunah Pathian thluasuahnak cotu kan si. Ziang ruangah ti si len, vanah kan hmin ngan khum ih a um men lawng a si lo. Kan sung rori hin amah Pathian in cetcil in, in hruaitu dingah, in caktertu dingah, in hnemtu dingah, in kilvengtu dingah kanmah ih sungah hin Thlarau Thianghlim a um si. Kan Pathian sunglawi seh. Ka run siar ding, Korin kuat hnihnak bung 1, cang 21, 22 ka run siar ding. Kanmah siseh, nanmah siseh, hmunkhat ah Khrih thawn pumkhat kan si, ti in theihfiangtertu cu Pathian amah a si. Pathian in amah ih bulta si dingah in thliar dang zo. Kan Pathian sunglawi seh. Pathian ih bulta kan si hi maw? Lungawi lam rero ding kan si. Curuangah tulai hna hi tawk kan sak ta lem lo. Sui le ngun hi a si. Tlenmi kan si lo. Pek thiam nawn lo. Khami ah a netabik ah khan kha a si. Lam lo, lungawi in lam lo thei a si lo, ti a si kha. Thangṭhat lo thei ka si lo. Pathian ih bulta kan si timi cu a bulta ka si in thei lo ti vek a um thei lo. Kan Pathian sunglawi seh. Bulta thei lo ti um thei lo re. Pathian a bulta si in thei em em si. Amah ih bulta si dingah in thliar dang zo. Amah ih bulta kan sinak cu a ti. Kan parah hminsinnak a ret zo ih kan hrangih ret cia in a ummi hmuahhmuah kan ngah ding ti amah khannak ah kan thinlung ah Thlarau Thianghlim in pe zo. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi cekci cu si. Pathian hmaika hin mi piangthar le mi piangthar lo hi kan dang verver. Ziangahtile mi piangthar cu Pathian ih bulta kan si ruangah hin hi Pathian lamah hin cu a fiang riahriah a si. Hihi cu a si. Hihi cu a ṭul ti kha. Hiti ti le sapa keimah ta in sawh te bang ding maw? Hiti zong sawh ta ṭul ding in. Pathian a fiang, nan minung a fiang lo. Ka sut ṭheu ih crusade nak khalah, na khalai ka lo sut ṭheu ih. Mi piangthar le mi piangthar lo kan danglamnak hi ziang ha? Mi piangthar le thar lo kan danglamnak bik hi ziang ha? Nan thinlung tein a phi pahnih maw pathum hrawng rak pe uhla. Mi piangthar le mi piangthar lo ziang si kan danglamnak? Mi piangthar kan lian deuh von ti ta sehla, a farah rah hi piangthar kan si pang maw ti ding a si. Mi piangthar cu kan ti thei ringring ti sehla, mi nai thinsia deuh sawn tai kan si. Mi piangthar kan thin a sau von ti seh tu san tai cu, an thin a tawi sawn si pang lo maw ti pang na. Mi piangthar cu kan sam mi dan a dang von ti sehla, an theih thei nawn lo. Mi piangthar cu kan feh dan in a dang von ti khal sehla, mi piangthar si an feh si dah lo taktak an um ve cu. Kan khuapa kan u Tial Hlei Thang kan ti. Feh dan khat hi mi tau feh hi rak um cu. Minung hi feh mawi deuh an um, feh mawi lo deuh an um. Khuangleng ah kan hi kum rei tak kan um i, Khuangleng ah a ra i, ka u le pawl thawi hri awn si. Hitawk kan member dinhmun cun U Ruat pawl thawi hri awn si. Kan u deuh. Cu midang cu kan feh le hitin pumhma pen hiti kan feh cu. Kei tla hi feh mawi pawl ka si maw? Hiti pumhma kan feh men cu. Ani U Tial le dang cu ka dir feh lo cu. A feh hrimhrim kha cu le a ka him deuh te si ke maw ka ti. Nang ka thei lo, ka hmuh lonak rei tuk in. Kha lai kha Falam i Sahre dun le pawl i lar lai fang si, lar lai fang si. Mizoram ah a ra i Khuangleng ah cutin a feh hi, ani cu Mirang ah cun Charlie Chaplin feh khi kan thei ding. Charlie Chaplin pumhma feh lo cu a ke dil le ke dil kha. A feh men men kha. Cucu tlangval a si. Khuangleng tlangval pawl in a feh men rau kan ngaih lo. Ziangti khan a ti lo mi kha tang lo, amah cu mi ṭha te si cu. A netnak ah an thawi aw. Ka u khal rualpi run ah a mit hmuah thlin thlun an rak thawi. Ruangah nang cu haw rawn ti an tlun te ni. Ka mang ringring. A thawknak cu ziang ruangah ha ti si in a in ti kal cam lutuk ti si. A feh dan ka si cu. Feh dan a mawi lo. Ka rel duhmi cekci cu kan feh dan in a mi piangthar cu theih kan theih kan ti si le a si kher lo men ding. Nain mi piangthar le thar lo Pathian lam i kan fen em em nak le Pathian a fen em em nak cu a si le Pathian thlarau a neitu le tu lo si. Kan Pathian sunglawi seh. Hiti in Rom bung 8 cang 16nak ah hiti in kan avah hin Pathian i thlarau in kan thlarau a pehzom i Pathian i fa kan sinak kha a fianter. Ṭong dang ah cun thlarau cun a ti. Cumi kha thlarau timi kha Pathian thlarau relnak si. Thlarau cun kan thlarau ah Pathian fa kan si zia a fiangter a ti. Kanmah rori khal in kan fiang aw i. Culin hiti in Rom bung 8 thotho khalah Pathian thlarau i hruaimi pawl cu Pathian i fa an si a ti. Cui kan sung i Pathian thlarau a um tikah cui Pathian thlarau cun in hruai i asinain kan sungah Pathian thlarau a um lo a si le Pathian fa kan si lo. Ruangah Jesuh kan zum le vete hin Pathian lamah mi sunglawi tuk kan si. Nunnak cabu ah kan hmin ngan khum in a um zo i hi lei rori khalah nun kan thiam theinak dingah in zirh in hruaitu dingah kan sung rori ah Thlarau Thianghlim hi a um i cumi cu dailen inn khalah in suahsan lo. Hnaṭuannak cashier hmai khalah in suahsan lo. Operasi palik hmai khalah in suahsan lo. Kanmah te kan um khalah in suahsan lo i in um cil ringring i cumi cu rinsan hna kan thiam a si le hi leilung tlun khal hi amah rinsannak thaw in nehnak in nitin ke kal thei kan si. Kan Pathian sunglawi si. Ruangah tuizan ah ka thu ka run khaikhawm cang ding. Kan Bible sungah hin cabu, Pathian i cabu pali a um i cumi lak ihsin tuizan kan zirmi hi Tuufano nunnak cabu, a si le nunnak cabu a si. Cui nunnak cabu ah cun zo pawl i hmin ngan khum in an um. Israel pawl i hmin ngan khum in a um lo. Zumlotu pawl i hmin ngan khum in a um lo. Zumtu pawl i hnaṭuan khal cu tawk ah ngan khum in a um lo. Asinain Jesuh Khrih kan zum le vete in zo vek misual khal Pathian i ta kan sinak kha nunnak cabu ah kan hmin ngan khum in a um si hna. Kan fiang thei ko ti. Cui nunnak cabu i ngan khum in a ummi kha Pathian a phiat nawn lo. Kumkhua daih a si. Amah lawngte cu cui nunnak ah cabu sual cu kan hmin ngan khum in um khal sehla kan u le nau kan sung le khat ngan khum in um ve ti kha tuisan kan ruat. Cule cu nunnak cabu sungin hmin ngan khum i ummi hmuahhmuah kha van ah ngan khum i um lawng si lo. A ta rori kan sinak hminsinnak kanmah sungah Thlarau Thianghlim in pe. Van ah ka hmin ngan khum in a um nain ka sungah Thlarau Thianghlim in pe lo in ka thei ti ve um thei lo. Thlarau Thianghlim a neitu kha van i hmin ngan khum i ummi pawl an si. Curuangah leilung tlun dan ah kan duhthusam in thil a feh thluh lo ding. Feh thluh ding khal beisei lo a si. Asinain A feh lo hmanah kan sungah in cencil, kan hmin ngan ṭhum lo zo, a Baibal ta kan si zo i leilung tlun thil parah ṭhum lo in Pathian in duhdawtnak le in rundamnak kan zoh a si len ziangvek dinhmun khalah hin lungawi aipuang in Pathian kan thangṭhat thei ding a si. Nunnak cabu ah na hmin ngan in a um zo maw? Na sungkua nan kim zo maw? Kan sungkua kan kim zo maw? Pathian in thu kan zate hrangah thluasuahnak pek sak hna seh. Amen. Amen.